pardalanonmuna, manang songon dia hombar na laho sidohononmuna, hombar di pernikahan ni bapatuangku, mauliate. Jadi, mauliate ma di damang dohot dainang, mauliate tingki tu hami. Jadi, parjolo sahali mandokkon mauliate do hami tu Amanta Pardenggan Basa i, siala asi dohot holong ni rohana, boi do hita marulaon denggan di apala tingki on. Jadi, dison ro do hami sian angka dongan parkarejoan nami, sian Silimabulu. Jadi, adong do otik diboan hami berupa kado dohot tumpak sian angka rekan-rekan kerja. Jadi, sai anggiat ma gabe kado na khusus ma tu pengantin. Jadi, bahagia. Ima tutu. Yang takut akan Tuhan dan selalu mengandalkan Tuhan. Ima tutu, angka amang. Jadi untuk pengantin juga ada ayat Alkitab dari kami, dari kitab Matius 19 ayat 6. Demikianlah mereka bukan dua lagi, melainkan menjadi satu. Dan apa yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Jadi, buatlah itu menjadi pegangannya ya, Pak Tobang, ya. Ima tutu, amang. Setia sampai mati. Mauliate, amang. Jadi, adong do saotik bahasa sian hami. Songon ni hata ni natuatua mandokkon, nangka ni arang-arang di tonga ni onan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Ima tutu. Mauliate ma, amang. Gabe damang ma na uli, angka na denggan i. Jadi, damang parmusik nami. Jadi, damang parmusik nami. Baen damang ma jo tortor na hombar disi. Mauliate, baen damang ma parmusik. Mauliate ma. Jadi ampe saonari di saluhutna angka pambahenanmuna i, angka lae, ndang tarbalos hami. Tuhan ma na mambalosi tu hamuna saluhutna angka hata pasupasuan na pinasahatmuna i. I ma tu bapatuangkon, sai anggiat ma ampe di parsabuanna tu angka abarana tu tingki naeng ro, dipasupasu Tuhanta ma saluhutna angka hata na pinasahatmuna tu nasida jala ponna nasida i martonga ni jabu. Jadi pangidoannami di bagasan tingki on, dung sae acara panortoron nunga satongkin nai tu hulahulanta, angka lae, songon i nang di ibotonami, adong do huida ibotongku disi nangkaningan. Pangidoannami, so tung pintor mulak hamu, jolo mangallang indahan na las do hita dohot minum aek sitiotio. Di hamu saluhutna dongan saulaon ni bapatuangkon di bagasan tingki on, boti ma pangidoannami. Jadi ampe saonari hupasahat hami ma tu hamu, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Hasahatan do sitiotio, baen hamu ma. Songon i ma, mauliate ma, sarupa ma inna, baen damang ma saonari gondang hasahatan dohot sitiotio. Songon i ma. Songon i ma muse las tudu ni ulaonta. Sangkup ma songon na mardalan. Juruna songon bandara, siapunna songon na hundul. Taringot ma.